Kuv qhia rau peb ci qaib, tej tam ci qaib muab lub yias ci. Tab tom ci na tsoom phooj ywg. Peb muaj lub yias me me tuaj ci thiab cov ci. Peb txhoov hos. Peb nqa qaib qus no na. Qaib qus peb tuaj cuab tau ib tug qaib qus nam kev tau ci thiab na. Nej leej twg pom los no ces nej ho tuaj nrog peb noj thiab os. Ua cas nej ua li as? Nkawd kuj tias txog ze ze puas tias nej ua tsis tsim nciaj qhov tawm khaum kiag tus ab tus pem nyob. Txhav ib tug rov tau tid. Yog, yog ob rab pem ntawd muaj ntsis lub tsawb lawm. Ncig nkiam rub rab qaib ntawd los ntawd me ntsis ces txav qhov ntawm ni khaum kiag rau hab yog ceeb. Nqe los pub. Koj tseem mus dab tsi puas tas koj? Đi tí nữa đi ăn bên kia có cái mà. Con nhung muaj nws leej chaw, muaj lawv cov ib lub tsev me me quav ib lub txiaj zaum. Ua yus yus, luag twb yog cov chaw koj zaum ua si na tsis tsis os. Koj twb mua vé rồi mình muốn làm gì thì kệ mình chứ. Tus tag kis ne kuv nqe kuv tus me ua dib los tias kev. Qe dej rhuav lub tus no na. Qe dej rhuav lub ci tau los mas ntxim qab kawg nkaus li na. Peb ci kiag ntawm ntug kev loj ntag na. Tsoom phooj ywg na, hnub no ces yog hnub mùng 8 tháng 3, hnub xiab 8 hli 3, hnub poj niam hnub hais no na, peb cov txiv coj peb tuaj mus ua si na tsoom phooj ywg. Kuv tus niam ntxawm thiab kuv ob tug muam na. No ces yog kuv ob tug muam, tus hnav lub tsho no daj daj ntawd ces yog kuv tus niam ntxawm. Ob tug tom no ces yog kuv ob tug muam, kuv ob tug muam thiab ob tug yawm yij, ob tug no na. Nram no ces yog wb tus kwv os. Hnav lub tsho dub dub no ces yog kuv tus txiv tsev os ib tsoom phooj ywg. Ces lawm yog tias peb ci tau noj no ces mam thaij rau nej saib dua nawb.